Astuces et espaces cachés de ta voiture selon sa marque. Skoda, des protections de porte automatisées, qui sortent quand tu ouvres ta portière pour protéger les portières des autres et la tienne. La dernière astuce, elle est incroyable. Seat, voilà l'emplacement où mettre le bouchon de gasoil quand tu mets le gasoil. Volkswagen, le compartiment caché des fusibles et la prise au bébé. Mini, voilà comment ouvrir ta portière quand la pile de ta clé est HS. Tesla, ouverture du capot. Audi, voilà comment ouvrir la porte du coffre depuis l'intérieur en cas de panne. Renault Mégane, démontage du phare pour changer une ampoule avec un outil intégré dans le phare.